näen, sa oled väga kurb. On nii või? Pisarad jooksevad ja... Anna andeks, et ma karjusin su peale. Ma üldse ei tahtnud seda tegelikult teha. Kas me teeme ühe kalli? Teeme. Jaa, sa oled nii kurb. Üks kalli hoitab alati. Kas nüüd hakkab natuke pare? Jaa. Hakkab pare. Nii palju pare. Nii palju parem. Siis teeme veel ühe kalli, siis on veel parem. Oh! Kuule, tead, mul on nüüd üks mõte. Tead? Sööme selle küpsis ära. Sööme. Mina saan selle. Kumba mina saan? Selle. Oi, aitäh. Kes enne unustab? Kui hea küpsis. See on palju parem, kui ta on maas olnud. On ju? Kuule, kus lähme nüüd koju? Oleme juppe selga.